Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Чороон диэн биһиэхэ сахаларга былыр-былыргыттан ураты ис хоһоонноох уонна сакральнай ис хоһоонноох күндү утахпытын кымыһы иһэр саханы саха дэппит иһиппит буолар. Онон бүгүҥҥү биэриигэ биһиги бу чороонунан чороон оҥоруунан дьарыктанар, чороон оҥорууга уһуйар Василий Лопатин мастерскойугар кэлэн турабыт. Василий, үтүө күнүнэн. Здраволорун. Дьэ бүгүн мин бэйэбин чороон оҥорууга холонон көрүөҕүм. Дьэ Василий, оттон кылгастык көрөөччүлэргэ бэйэҕин билиһиннэр. Хаһааҥҥыттан бу маннык эйгэҕэ киирбиккиний? Кылгастык диэтэххэ, мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын дьарыктаммытым. Но Софья Егорович кружогар где-то алтыс кылаастан хаҕалаабытым. Дьарыктанан били оскуолабын бүтэрэн бараммын Якуга киирбитим. Онно Дорофей Харлампьевичка үөрэммитим. Дальше онно үөрэнэ сылдьаммын протокол Баһылайга үөрэммитим. Кини бу тох реставратор, хоҕотох иккиэлэр реставратордар. Киниэхэ үөрэммитим. Дальше Чарин Федорга, Афанасий Петровичка курдук. Ол аата норуот маастардарыгар үөрэнэҥҥин бу маннык билиини иҥэриннэҕин дибит да? Аха. Ону хайдах бу дьэ ити иҥэрин маннык идэҕэ кубулуйдай диэххэ, хайдах бу интэриэһин иһин бир ол аата мээнэ буолбатах буоллаҕа дьэ, хайда эрэ Чорон чорон устура бэйэтэ бэйэбит даҕаны дьиҥэ аҕыйахпыт. Онно бу чорооммутун сөргүтээри сахабыт соҕотох иһитэ диэххэ буоллаҕа дии мас былыр-былыргаттан дьэгэлбит иһиттэрэ. Ону популяризациялаан, дьону үөрэтэн, оҕолору үөрэтэн. Маастардар элбээтиннэр диэн дии. Тонной бэйэм даҕаны чороону оҥорорбор интэриэһиргээн, чороону бэйэтин үөрэтэн, хайаан диэбит курдук. Сөп. Аха. Дьонтон кыратык бу процесска киирдэххэ, дьэ кэпсээр баһаалыстах, туохтан хаҕаланарый бу маннык чороону оҥору? Туохтан хаҕаланар диэтэхпитинэ, дьэ аан бастаан мас заготовкатыттан хаҕалыыр буоллахпыт дии. Тыаҕа тахсаммыт бу бааллар, биһи заготовкаларбыт. Маһы заготовкалыырга буоллаҕына күһүн хатыҥ хэбирдэҕэ түспүтүн кэннэ, туох баар уута барыта барбытын кэннэ уже хатыҥы заготовкалыахха сөп. Бу билигин? Аха. Билигин, билигин өссө иһин эрдэ оҕус. Өссө эрдэ оҕус. Аха. Бүтэһик хэбирдэҕэ түспүтүн кэннэ уже киһи били уута хаамый кыччаан турар кэмэ буолар. Дьэ онно ол күһүҥҥэттэн хаҕалаан хааскы дие сир ирэ дылы заготовкалыахха сөп Ээ, кыһынын, кыһыннары. Кыһыннары даҕаны заготовкалыахха. Ону бэйэҕит оннук сылдьаҕыт Аха. Лесхозтаттан баран билет ылабыт. Онно лесополосаларына онон манан көҥүллүүллэр хатыҥы кэрдэргэ штучнай. Ону туох хайдах хатыҥы үчүгэй хатыҥы булахха диэн буллаххына дьүһүнүн көрөбүт аан бастаан. Кини үрүҥ ыраас буолуохтаах. Бастатан туран, иккиһинэн көнө буолуохтаах, үсүһүнэн мутуга аҕыйах буолуохтаах. Уонна хаамай ыарахана диэн бу үөһэ хуоҕун билиитэ. Улахан байаны үөстээх буолар. Кырдахы үчүгэй баҕатын, охторбутун кэннэ улахан бай үөстээх буолар. Онтукан үрү барбат чорооҥҥо. Хаалан хаалар буоллаҕа дии барбат. Ону билэбите биһи былырыын Роман Ильичтыын хайаабыппыт. Шуруповер дьообуппут. Уһун светлолаах. Дьэ уонна хатыҥмытын үүттээн кужуҕарпыппыт. Оннук биллиэ биллиэ дуо диэҥҥит да? Амыс үүттээн хаҥалатха маҕан эпииккэ тахсар буоллаҕа дии. Уонна үөһэ чугас буоллаҕына уже хара эпииккэ тахсар. Ээ, оннук билиэххэ сөп. Оннук быдан чэпчэттэҕэ дибит да. Чопик хаайан бараҥҥын дальше көддүү бараҕын диэбит курдук. Сөп. Дьэ манна бэйэҕит чууккалары оҥороҕут, бэлэмниигит. Сөп. Онтон? Кэрдэн киллэрэн бараммыт курдарбытыгар буоллаана маннык полоскалыыбыт. Моҕотойдуу хайаан. Где-то ый, икки ый, үс ый уһуннук куурар хатыҥын. Оннук куурар диэ. Аха. Били уулаах буолаа дии иһигэр билэн. Биир уута баар буоларын тугай постепенно уутун таһаарыан наада. Эмискэ таһаардаҕына хайдааҕалар уонну. Ол эрэ кэннэ уллаҕа дии бутта үлэлиигит. То инчэхэйинэн эмиэ үлэлиибит биһи. Бу барыта куурбут хатыҥнар тураллар буоллаҕа дии маннык буолаллар. Хиннигас хатыҥ. Где-то 15 сантиметртан хиннигастар олор үчүгэйдик куураллар. Сөп. Онтон Маннык курдук чукканы бу станокка ураҕыт? Чуккалаан, заготовкалаан, болванкалаан баҕа станокка ууран форматын таһаарабыт. Форматын таһаарар буллааны ааммастан айаҕыттан атаҕар дылы тугун быһаарабыт. Это кэтитин пропорцияламмыт үрдүгүн быһаарабыт. Сыантырын булабыт. Уна сыантырыттан бу аяқ өттүн оҥоробут. Онтон бу уопсай форматын таһааран бааммыт бэлиэтээн, кэрдиистээн ойуутун хаайдыбыт. Уонна билин иһин хаһан көрдөрүөхпүт. Дьээрэ, көрүөххэ. Алын бэйэбит. Бу манна буллаҕына биллэн турар оттон бэйэм хаһарын бэйэм хаһар буллаһан дьыбытта быны маастардар эрэ хаһыахтарын наада бу. Опыт игин наада, биир үөрэх наада буоллаҕа дии. Ол гынан баран кыргыттар эмиэ ылыналлар диэххэ. Кыргыттар да дьарыктаналлар эбит. Тохпут. Ону иһин бүгүн дьэ мин эмиэ тургутууна тургутууна аһыктаахпын. Иһин хаһабыта бу маннык ийэ тоҥостууппут. Бэйэн оҥостубутун. Манна тимир уустарыгар оҥотторобун. Кинилэр быдан үчүгэй билэллэр. Оннук буоллаҕа дии. Отон эһиги маннык хайааҥҥа тоҥоттордугут. Аха, ыйан кэйдэн биэрэбит. Маннык буолуохтаах диэн. Интириэһинэй эбит. Айаҕыттан хаалаан уһун кыһаайы. Бу токарнайы кытта үлэлииргэ устойчиво туруохха наада. Стойка оонньуур диэн. Били установун эсэһэ хайыыр буоллаҕа дии. Бу тугун ийэтин эмиэ тардыһар, бэйэтэ барар, ону күүскэ тутар. Күүс наада буолара уонна? Күүс биир наада буоллаҕа. Оттон бу маннык тимир оҥоһугу оҥоруон иннинэ холобура хайдах оҥорор этигитий? Бу маннык курдук анал тимир туоҕун оҥоро иликкитинэ хайдах хайыыр этигитий? Быһаҕынан, оттон анал туохтарынан да? Тугунан хайыыр. Урут маннык полукруг баар буолар этэ. Барда. Холобур, примерно маннык курдук тимир. Полоскай буоллаҕа дии. Полоскайга онно төкүнүктээх буолар этэ. Тыл безопасный диҥэ. Хаҕалааччыларга оннук үчүгэй. Бу ийэтин буоллаҕына иһин курдук охсуолуу, тура-маайа тардыһар курдук. Иһин хаһа турдаххына хаамы кутталлаҕын диэн мутук кэлэр. Мутук кэллэҕинэ кини оннук охсуолуур, халабыраалы үлэлээн алтайдаах киһи. Хатыахха наада буоллаҕа дии. Практика наада. Бэйэм булаана ол аата сүүрбэттэн тахса сылдьарыттанным диэтин дии. Ол быһа холон хас чороон оҥорбутум буолуо, ааҕан сиппэккин буолуо да? Уһох куллаҕа ди. Ырааттаҕа ди буол, тыһыларынан аахтахха. Билигин илиим бар, бэйэтэ барар курдук буолуо да? Аха. Это уже постоянно оҥороҕун буллаҕа ди. Аха, оннук буоллаҕа ди. Да. Иһин хаһан бүттүн? Иһэ хас бүтта аха. Ээ, бу бачча кэрдигэр, бу кэрдигэр иини хаһылынна. Сырааһа эгин нормальный курдук буолар. Маннык курдук буолар. Ол кэттэн атаҕын дьэ хайаан баран быһан атаҕын а түргэнник оҥорон биһиэххэ. Сөп. Дьэ олус үчүгэй эбит, олус интэриэһинэй буола көрөөччүлэргэ бу бу оннук процеһы холобура мин бэйэм аан бастакыбын көрөбүн көрөөччүлэргэ эмиэ олох ураты буолуохтаах диэххэ. Аха, дьэрэ? Бу холобур ойуутун икки быһаҕастарбыт бааллар дии. Кини бу кытыытынан үксэ наар адьанан хаалар, һэ? Тырпайданан хаалар диэххэ. Ону тугайын ыламмыт, тугайын кыһын ылан биһэбит. Оннук. Онтон кини көстүүтэ да үчүгэй буолар, аккуратнай да буолар. Уонна өссө главное кини ойуубутун выделяйдыыр. Бу техническэй процесс буоллаҕа дии. Бу чороон оҥорууга уопсай технологията да бу? Аха. Дьарыктанар дьоннор бары оннук гыналлар диэххэ сөп буоллаҕа дии. Бу холобура биир атахтааҕы оҥоро сылдьар буоллаҕын дии, э? Биир атахтаах Оттон чороон үс атахтаахха холобура маннык курдук оҥоһуллар дуу, хайдах дуу? Үс атахтаахтан процеһа эмиэ маннык курдук. Маннык курдук да? Аха. Онтон ол атахтарын маннык мантан арааран бараҥҥын бэйэн илиигинэн оҥороҕун да? Аха. Холобур, үс атахтаахха буоллаҕына, куу маннык оҥоромон бүтэ аалаҕа. Бу мантан уже үс атаҕа тахсар буоллаҕа дии. Бу сылдьар, Бу үс атахтаах буолуохтаах да? Аха. Кини үс атахтааҕын буоллаҕына, туох размера нэппичэ соҕус уонна кэтит буолар биир атахтааҕар. Аны атын диэ. Аха. Куомата арый атын буолар. Бу биир атахтаах, олор бу үс атахтаах буолуохтаах. Кырдьык быдан атын эбит. Бу отут оҥорбутум сылдьар. Дьэрэ, биһиэхэ туох хааллай, эбэтэр манна көһөбүт ту? Туохпутун кэпсиибит да. Аха, бу манна дьэ биһиги Василий биһиэхэ заготовка бэлэмнээбитэ. Түбүллэрбит. Аха, дьэ бу билигин аха бастаан кыдьык үлэлэрин көрдөрүөххэ, кэпсиэххэ. Бу улахан чорооммут оҥоһулла сылдьар Бу улахан чороон оҥоһулла сылдьар, 6 сантиметр. Хатыҥа буоллаҕына перевозной хатын Москва эҥэриттэн кэлбитэ. Чороон биирдэр аҕалбыттара. Кинилэртэн ыламмыт бу оҥоро сылдьабыт. Тыйбыт эһиги олоҥхо ыһыаҕар барыахтаах. Ээ, онно бу билиҥҥиттэн бэлэмнии сылдьаҕыт. Аха, эрдэттэн бэлэмнээн. Ту улахан туран оҥоһуутун процеһа бытаан буллаҕа дии. Такаан бу дьиҥэ такааннайга оҥорбуппут барытын. Иһин эмиэ такааннайга хаспыппыт. Ну, иһин биир барытын вручную доделывайдыахха наада бу иһин хаһаан, чарааһытаан. Бу маннык уже табыллыбат курдук да? Аха, такаанныга уже табыллыбат. Уже динам барыахха наада. Ээ, кырдьык даҕаны. Тоҕо битти? Ну, аха, оһуобай дии. Туругуруохха. Ону хатын бу бөҕө баҕайы буллаҕа да, бу маннык холобура хайдан хаалаар иҥин курдук буолбата буолуо, оҥорон турдаххайын. Хаха сиригэр хаамый прочный маспыт хатыҥ буоллаҕа дии. Дьиэ, ол иһин хатыҥынан эрэ оҥороҕут. Биһиэхэ дуппут иһин суох, биһиэхэ хатыҥмыт эрэ баар дии курдук. Тибилин ойуутун көрдөрүөхпүт. Дьэ, мин онно кыахтаахпын дии. Ойуутугар буоллаҕына былыр былыр олох аҕыйах ойуу баар. Бирэ үс түөрт ойуу диэбит курдук. Бу от ойуубут баара, ураһа ойуубут, уонна тоноҕоспут ойуубут баара диэбит курдук. Бу илим хараҕа уже кэнники 19 үйэ кэлбит этиэххэ. Ол аты үс эрэ туох баара битти нахан биһи былыргыны чараандары үөрэтэммит оҥоро буоллаҕа дии. Бу диэн традицияны хайыһаты тутуһаатыбыт диэбит курдук. Оннук булаады. Сэр, дьэрэ. Хаҕалыыбытыгар була от уйуттан хаҕалыахха. Инструмеммитин буллаан. Ручка курдук тутабыт. Уонна желательно табахпытынан маннык анньахтаахпыт. Илиибитинэн оннук анньыбакка бүтэр. Били холу илиибитинэн күүскэ анньар буоллахпытына аһаран дьан биһиэхпитин сөп. Илиибитин быһыахпытын сөп, чорааммытын адьатыахпытын сөп. Оннук сурааһыннары Ол иһин желательно табахпытынан оннук анньан биһэбит. Бу отойуу диэтиҥ дии. Бу отойуу, отойуу хардаҥа ойуу дииллэр. Хас биирдии маннык тугулах илиигинэн оҥорор буоллаҕын дьыбыт да? Хас биирдии ойуу бар сабаннык вкусный анньыллар. Дьэ доҕоттор, наһаа долгутуулаах. Оны киһиэхэ тон ары тохтоон кэбистэхпинэ көнбөт буллаҕа дии. Сыстым да бүтэр. Сыстым да көммөт. Ой, наһаа өссө долгуттун. Маннык гынабын, ручка курдук тутуохпун наада дии. Маннык эмиэ тутуохха сөп. Аккуатын удобнай буллаҕына. Маннык туттаххына уже кискинэн маннык анньаҕын. Маннык гыныахпын наада да. Онтон маннык буллаҕына маннык гыныахпын наада да. Бу ручка курдук тутан буллахха табаххынан аннык анньаҕын. Нера? Ой, кыдьык түргэн, иһин түргэнник барар эбит дии. Бу таббаккытын рюкзак утары тутуман. Били аһары барар түгэнигэр табахтын успаккына. Тыммат даҕаны курдукпун, наһаа кытталлаах. Хатаабандах киһи долгуйбакка шебайтик оҥорор. Хатанна ду? Хин хатанна да? Эшей. Эшей да? Чеккиспин оҥорон көрүөм өссө. Туохпар киирдим диэххэ уубар уубар хаарбар киирдим. Хатанна да? Эриэсэ иһидьилэ кириэххэ наада уһалаах. Нормальный. Шей. Шей буолла. Курдук бартын кэлиэххэ. Оо, хас бидии тугу мен бу мин хобуран өрдөөр оҥордум. Ону маны бардын хас бидии тугу кыдьык илигинэн оҥоруохха диэтэхэ бириэмэни ылар эбитти кыдьык. Бу ситиссе кыракыйды. Бу маны баайды. Бу бар, бу Хас метр уһуннаах ойууну аньяха наадыны дии. Ол иһин токыдьы билиҥҥэ таһаҕалыы буола хытчыбыт да. Төһөнү оҥоруохтаахпытый? Хитирет буолбатах буллаҕына. Уу, полнай оҥоруохтаахпыт. Улиэдэттэ хаҕалааммытатта. Төлүн ураһабытын анньан көрүөххэ. Жара, аха. Бу бар. Аха. Инне ол эме баарыңы курдук урушка курдук тутабыт. Онно бу икки линия ортотуттан ыламмыт просто баттаан биһэбит курдук. Интервалы где-то миллиметр, полтора миллиметр диэбит курдук интервал. Иһдьэ, арый иһдьэ оҕус хайыххана Аха, бу турору оҕус тутан бараммыт. Манны кытыары буолба. Чуть-чуть турору. Иһдьэ оҕус анньар курдук. Анньан биһэбит, эггитэбит. Онно икки ардына. Ээ, никкына. Соны ураһабыта үүтэ бэйэтэ тахсан кэлэр. Аны Бу передагы чугас соҕустан тутаҕын. Ээ, маннык гынан. А, маннык ыраахтан туттаха били контроллугар тоох оҕус буолар, эридэ. Ыарахан оҕус буолар. Чугас соҕустан. Так, хин ортотун булуохпун наада буллаа дьибитта. Ити линиялар икки ардыларын ортотуттан хаҕалыыр. Оо, инне ыарахан оҕус эбит амма хайырга. Аа, маннык я. Интервалы онно где-то миллиметр курдук диэбит курдук. Наһаа төгүрүк гынным дуу, сөпту. Наһаа чугас буолбут. Чугас буолбут да, эссе хиджаанньыктаатым да. Чуть-чуть тэйтэн бераҕа. Ээ, тэйтэн биэриэхтаатым. Наһаа сыстыга буолбакка. Ону эмиэ хайыахха наада эбит, учуоттухха наада эбит. Ой. Нюанса элбэх. Элбэх дии. Олох апатын буолла миэнэ. Олох туох олох атын буолла. Бу холобура Василий оҥорбуттуга, бу мин оҥорбуттугум олох. Аты киһи киһиэхэ буочардаах буолааччы. Бу билим билэр маастардарым бэйэлэригэр тус-туһунан буочардаахтар. Онон эмиэ билиэххэ сөп холобур. Да? Маҕаһыыҥҥа тиийэн бараҥҥын чороон тур атыыга турар ханнара ыһыахха көрдөххүнэ чороону ыйын көрөҕүн Ээ, кини оҥорбут чороону бу диигин да? Бу буочарыттан, стилиттэн, чороонун форматыттан уже бу бу маастар оҥорбут диэн билиэххэ сөп. Оччону бу Василий оҥорбут чороону диэн бары билэллэр. Билиэхтэрин сөп аха. Дии. Ол тугун, холобура эйиэхэ тугун ураты диэххин сөбүй? Туох диэххэ сөп. Мини традиционный былыргы форманы үтүктэн диэбит курдук. Хам примечательный бу төкүнүгүнэн билиэхтэрин сөбө буолуо. Атын соҕус дии. Тунна атын ураты ойуу суох диэбит курдук. Ай, сөп. Классическай ойуулар. Сөп. Аха, бу маннык бу үс туоҕу анньан көрдүм. Бу туох будан ыарахан эбит. Будан туох Тоҥоҕо сойуу дэссе ыарахан буолуоҕа. Өссө ыарахан буолуоҕа да? Бу диэ. Аха. Дьэрэ. Инне буллааны күүскэ хоҕус тутуохханаада. Маннык туторордук булу. Онно эмиэ маарыҥы курдук ортотуттан хаҕалыыбыт. Аа, улахан хоҕус туоҕунан инструменынан хайыр эппитти. Онду быстыбыт. Эргитэбит онно маарыҥы худу икки ардынан буолбакка эрэ тугунан бэйэтин үрүт үрдүгэр зеркально диэбит курдук. Көннөрөн биэриэхпэ. Ханнык курдук тоноҕос ойуу буолуохтаах. Аны, улаан кыраҕын. Дьэрэ. Тоноҕос ойуубутун маннык тутабыт диэтибит дии. А, бу табахтарын иккадыларынан буктаран бараҥҥын. Бэҕэр удобнайдык тутаһата. Чуть-чуть үһээннэр, онно сыста хоҕус буолар. Сыста хоҕус буолар да? Сыста хоҕус буолар. Интервала почти хох. Туохтаан бистим, бырастыгынан итинник сыыһа хайаатахпына бу бортулаатым диэн буолар да уже. А, бу наһаа күүскэ анньыбыккын, онно олуйан биспиккин. Маннык гынан биспиппин. Олуйбаккаанара просто оннук анньан ылыахтаах. Сөп, оннук гыныахтаах эбиппин. Бу сибээһим туохтаата? Тоҕолору бу бартын ойуулаатыбыт те. Эсэ илин харахпытын. Илим хараҕа эмиэ ыарахан оҕус. Онно уже опыт надо. Обычно кэллэр даҕаны хатааччылара хоох диэбит курдук. Бу ортоку линияттан бу линияҕа барабыт. Бу кэлэмэн бу таарыйдыбыт те. Линия бу таарыйдыбыт, онно хараҕын эрийэн биһибит. Сөп. Аха. Таарыйдыбыт, эрийдибит, эргитэбит. Эмэ ууну турар. Бүтэрбит 4 мүнүүтэ хаалбыт диэн. Булар сынныбыт. Көрөөччүлэрбит ыйытык биэрбиттэр. Василий Чорооҥҥо хакаас ылар дуо диэн. Ылабын аха. Оҥорор буоллаҕын дии. Бу илин харахпыт маннык буолан тахсар. Ээ, кэчик маннык кэккэлэһэ хайыыгын. Аха. Уу бэйэтэ оннук уран бэбииднэй. Сөп. Дэрэ. Бу олох ыарахан буолуохтаах. Ыарахан, аха. Биир курдук тутабыт. Онно көрүнэр. Дэрэ. Бу тойон тампахпытынан бу кэтэҕиттэн тутабыт. Bundan анньан көмөлөһөн биэрэбит. Олуйан диэбит. Олуйан. Дьэрэ. Хинтовар хатанна да. Отон быдан кыра буолла. Кыра буолбуда. Так хинтора бар. Хатаммыт курдук. Бу чораммытын бартан ойуулаан бүтэрдибит. Бүтэрдибит. Онно биһи эме эме традиционно диэби курдук хатыргуутунан хотобут. Хатыргы бэйэтин где-то күн аҥаара күнү быһа оггутабыт. Күнү быһа? Улахан миискэҕэ биэдэрэҕэ тоҕус толору хатырга хаалаама ууну кутабыт. Күнү быһа оггутабыт. Онтон хатырыгын бартан хостоон ылан бабыт уутун сөҥөрдөбүт. Оннук өру хайанар эбит дии? Бэйэтэ оннук дьүһүн тахсан кэлэр. Бу маннык дьүһүнэ бэйэтэ тахсан кэлэр диэбит курдук. Ото бу хатырык маннык уулаан бараҥҥын, эмэ тугу эрэ сыгынаҕын да эбэтэр бэйэтинэн маннык куурар дуу? Ато бу куурдабыт. Курбуну кэнэ кыратык шкурканан аалан биэрэбит. Уонна уже ынах арыытын оһотобут. Ынах арыытын бөҕөргөтөҕүн. Ынах арыытын огутабыт. Уонна бэйэтин иһигэр кутан бараммыт ыгыллан тахсар бэйэтэ оннук. Оборон биһэр буоллаҕа дии. Оборон биһэр. Оборбутун кэннэ ботун мүлүүк ботун хотон. Уже кымыс иһиэххэ сөп буолар оттоҕуна. Оттон адьаммыт маннык чороону реставрациялыыр дуо диэн ыйыппыттар көрөөччүлэрбит. Реставрациялыахха сөп. Оннук эмэ гыныахха сөп эбит да? сөп. Оннук эбит. Интэриэһинэй эбит. Аха. Биһиги оттон биэриибит бу билэрэ хаалла. Онтон бу биһиги төрүт чорооммут эн санааҕар бу сахаларга оттон бэйэн бу философияҕын кыратык ахтан аастахха кыратык оттон бу тоҕо чороон бу биһиги до сахалар биһиги бэйэбит төрүт туохпут иһиппит буоллаадьыбыт да онтон эн бу көрөргөр туох диэн этиэн этэй? Чорооммут диэн хаамыы туохпут буоллаадьы центральный иһиппит туохпут олоҥхобут барыта онно чорооҥҥо олоҕура сылдьар диэххэ сөп буоллаҕа Бутта биһигини кырдьык маарын эппитин курдук саханы саха дэппит, төрүт иһиппит буоллаадьы бутта. Аха, онон күндү көрөөччүлэр, бу маннык курдук оттон биһиги ситиммитин буспаккабыт, маннык төрүт иһиппитин, төрүт ремеслобутун дьэ-дьэххайын онно. Биһиги бу маннык курдугуттан бүгүн Василий Лопатин биһиэхэ маннык наһаа үчүгэйдик чороону оҥоруу албастарын кэпсээбитигэр махтанабыт. Аха, эйиэхэ айар үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Аха, күндү көрөөччүлэр, күн аайы саха сатаабата суох биириини көрүн, уонна бу маннык курдук сатабылгытын эмиэ арыйын диэххэ сөп. Бу миэхэ бүгүн оттон кыдьык тургутуу буолла. Онон саха сатаабата суох, оннооҕор бу маннык курдук кэрэ бэйэлээх чорооннору эмиэ оҥоруохха сөп. Аха, күн аайы биһи биэриини кытары бигэ буолун.